Uroe simalam 24 jeuem sigoe minggu, padum jeuem na deuek tanyoe bak majlis ilmu, padum uroe na tanyoe bak jamaah, padum boh watèe na hadir bak jamaah. Oleh karena demikian, tingkatkanlah ketakwaan kita kepada Allah, leubeh-leubeh nyoe lam buleuen Ramadhan. Nyang keudua, an syababihi fima ablahu. Masa muda nyang neujok lé Allah, ho tapeuhabéh masa muda nyan. Jadi, wahai para pemuda, bangkitlah, rapatkan barisan, peugöt sebuah kekuatan. Kenapa? Agama di masa yang akan datang na di tangan tanyoe-tanyoe para pemuda-pemuda uroe nyoe. Teuma meunyoe pemuda jiôh ngon majlis ilmu hari ini, pemuda hana lam didikan agama uroe nyoe, bagaimana Islam di masa yang akan datang? Meudum uroe nyoe mantong banyak para ulama, mantong banyak pesantren-pesantren di Aceh, mantong na balai pengajian, begitu banyak para pemuda yang gagal paham agama, bagaimana ke depannya? Nyoe coba tameujaga-jaga syedara lôn. Tameungieng-ngieng, bèk tabiarkan keburukan itu terjadi. Lôn pribadi teungku terpuruk baten lôn 'oh lôn kalon regenerasi uroe nyoe nyang gagal paham tentang agama. Nyoe lôn ulang lom, na lôn peugah malam Raza malam 17. Nyoe mungken na uroe nyoe nyang na ureueng peumangku keukuasaan. Nyan uroe nyoe di Aceh khususnya, bak tanyoe bijéh sinoe. Pemuda yang bercelana pendek kenapa dibiarkan? Lôn ulang lhèe goe. Pemuda yang bercelana pendek kenapa dibiarkan? Bukankah ada dinas terkait, ada dinas syariat? Kenapa syariat yang kita bawakan pada hari ini? Bak keudè kupi muda lôn untông, bak jalan muda lôn untông, ho nyang keuneuk kham, ho tanggung jaweueb nyan? Lôn ulang sigoe lom. Nyan aneuk muda nyang lôn untông uroe nyoe, ho tanggung jaweueb? Maka, terkait dinas-dinas syariat, na WH, na Satpol PP, mari kerjasama untuk menjaga agama. Ukeue takot, Teungku, takot. Ipike trok lôn untông nyan hal biasa, tanggu. Rayeuk desya nyan. Ipike na peugah di kami inong trok lôn geutak tok-tok, karena ka lôn untông atau enggak. Nyang sikalon bèk tuléh lôn, bèk tuléh sidang merdu nyoe, sikalon keudroe bak keudè kupi di malam. Soe tanggung jaweueb, nyak peugah bak kamoe Teungku. Inong bak keudè kupi beureupa urat. Bèk na atô neuraka lôn, Teungku, na atô syeuruga lôn. Nyoe bahasa nyang ka muncul uroe nyoe dan lôn deungoe keudroe uroe nyoe. Maka tanyoe-tanyoe para pemimpin nyang na tugas, nyang ada kekuatan lewat kekuasaan, jadikan kekuasaanmu menjadi kekuatan bagi agamamu. Insya Allah, göt Aceh ke depan. Tapi, meunyoe hana neutem peugah-peugah, peugah-peugah, preh. Neupreh akan terjadi Aceh sebagaimana Islam tempo dulu di Andalusia ataupun Spanyol. Jamaah yang dimuliakan Allah, wahai para pemuda, bangkit, rapatkan barisan, jak beuet aneuk muda lôn. Adoe lôn, aduen lôn, jak beuet. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe uroe nyoe tanyoe pemuda menjauh daripada barisan majlis taklim, 10 thôn, 20 thôn ukeue, siapa yang menggantikan posisi orang tua kita hari ini? Lôn buet contoh beutôi. Uroe nyoe lam gampông na majlis taklim. Ureueng tuha-tuha, 20 droe, 25 droe, tiep minggu na beuet. Lôn tanyong neujaweueb ngon batén droe maséng-maséng. Meuseu na beuet di gampông tanyoe malam Hamèh na ureueng tuha, ék beuet ureueng tuha 25 droe. Meuseu malam Hamèh ék beuet nyoe meusigoe meuninggai mandum 25 droe ureueng tuha nyang ék beuet nyan. Malam Hamèh ukeue soe ék beuet lom? Ék item gantoe lé aneuk cucoe nyoe? Ék item jak beuet lé aneuk-aneuk nyang keubah tanyoe? Nyoe peutanyaan. Maka peusan lôn, neukeubah keu aneuk uroe nyoe, neupeutreun keu aneuk uroe nyoe, nyang han item mita, oh, maté droeneuh. Mita péng teuh hana droeneuh item mita, tapi mita ileumèe han item mita teuh hana droeneuh. Maka neubi ileumèe keu aneuk-aneuk uroe nyoe, yoh mantong seuhat neuh, yoh mantong na beulanja neuh, neujok aneuk bak didikan agama. Masa muda dipersoalkan oleh Allah Taala. Nyang keulhèe, an malihi min aina iktasabahu. Dari pane harta tausaha. Kekayaan yang kita miliki uroe nyoe geupersoalkan lé Allah. Jangankan atra hareuem Teungku. Atra haleue hai reudoe Teungku. Lôn ingat saboh kisah. Meunyoe salah lôn masa Nabi Allah Musa, na sidroe ureuëng kaya meuninggai aneuëk. Han dilée geupeumiyueb aneuëk meunyoe gohlom na soe jaga kubu aneuëk. Maka neupeugah pengumuman meunyoe bahasa tanyoe nyoe geupeugah berita bak